Aini hai jotoni sai kotor koktwma tabok jora. Tinini jotoni sai kotor ko koktwma hasteni thengkrenggo tei khoroksa IPFT ni MLA yakarkha Mevar Kumar Jamatia. Kesam Menteri Mevar Kumar Jamatia IPFT tei boni MLA barjano yakarmani belai yakarkha. Nirok jotoni sai dakti eba jotoni sai swkang phunukgui tongo I news ni wngwi koktwma kotor breaking news. Haini haite khoroksa IPFT yakarkha MLA Mevar Kumar Jamatia kesam Menteri tongmani. Presiden ni bagwei kesekereng nukjakmani yagulo MLA ni barja yakarkha haini hai krak salo. Drono seng phunukgui tongo tinini no tabok dino koktwma jotoni sai swkang seng phunukgui tongo I news ni wngwi Mevar Kumar Jamatia IPFT ni MLA tongmani yakarkha barja krak salo. Tongmani boni asok thai 26 Asarambari Assembly Constituency hasteni wngwi MLA tongmani phiyaba MLA ni barjano yakarwi rokha krak salo tei IPFT bo yakarkha. Tei bu saimana bagwi krengwi tongni Bureau Report I News.